айтып гетген эди. Мен сизге бу ерде бир гиччи зат эсгермеге сюемен, къардашларым. Аллагьны валилери, Аллагьны сыйлы дослары дюньяны бириси башында болса да, бирисин нечик де таный экен, къардашлар. Биз бир керен гьажгъа баргъан заманда, дадам бир керен салам деп айтгъан заманда, Алавлу шайых устазгъа салам деп айтгъан эди. Биз унутуп къалгъан эдик, бир айтма тарыкъ заман эди Алавлу шайыхгъа. Алавлу шайых сонг бизге къарап, бир-бирине къарап, шолар юреклери булан бир-бирине саламлашгъан эди. Шону Аллагьу Таала аянты деп ойлашгъан эди. Сонг да бу устазны уьстюне баргъан заманда, не зат айтайым сизге. Баргъан заманда ювукъгъа гелип салам берди магъа. Ювугъуна бардым, дагъы да бардым ювугъуна. Сонг артда айтды: «Ва алайкумуссалам ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Менден де бек саламсан. О бизин агьлудан, – деди, – о бизден», – деп айтып айтды, къардашлар. Аллагьу акбар! Шу Аллагьны валилерине мен сизге бек тилеймен. Къайсы болса да, гиччи болса да, уллу болса да, оьрегиз инкарлыкъ гетирмегиз. Олар бир Аллагьны уллу юлдузлары, кёкге къарап юрюйген инсанлар. Оьзлер оьзлени уьстюне, бойнуна ислам динни опуракъ йимик гийип, авурунгда, къыйынында, бар затында юрюп, оьзлер жанын да салып юрюйген адамлар, къардашларым, Аллагьны валилери. Аллагьгъа минглер макътавлар болсун, я Аллагь, шолай адамлар бар экенни. Дадам, сизге барыгъызгъа да баракалла. Бизге бердигиз илмуну. Бизге бары да шунда олтургъан яшлагъа салды барысы да. Амма сиз бизин алдыбызгъа уллу намус салгъансыз, дадам. Сиз этгенни биз бир зат да этмегенбиз. Шундай алимлени барысын да чакъыраман, сюймекни ислам динни герти юреги булан. Напсны, дюньяны, бар затны къоюп, Аллагь учун сюймекни чакъыраман, къардашларым. Магьмуд апенди оьзюню яшларын шулай жыйылып, алимлер этип чыгъаргъан заманда ону чакъырып айтгъан: «Гьей яшлар, – деген, – шу сизин бир-биригизни сюймеклигигиз Аллагьу Тааланы тутгъан баву», – деп айтып айтгъан. «Бир-биригизге байлагъан Аллагьны баву», – деген. «Сиз Аллагьу Тааланы герти кюйде шариат ёлун сюйсегиз, Аллагь сизин, – деген, – юреклеригиз булан байлап, халкъ булан бирче барыгъызны да талайлы этежек», – деген. «Амма сиз оьзюгюзню арагъызда Аллагь учун сюймесегиз бир-биригизни, тангала, – деген, – парча-парча болуп, сизин уьстюгюзге залимни алып гелип салып, сонг артда капирни гьукмусуну тюбюнде къаларсыз», – деген. Алимлер, Аллагь учун сюейик, тангала къыямат гюнде жагьаннемни алдына баргъан заманда, эки гюнагьлы адам баргъан заманда жагьаннемни алдына, билесиз бу гьадисни, бирисини гюнагьы етишмей, яхшылар бирисине етишген заманда, о бириси айтар дей о ёлдашына: «Я, мени яхшылыкъларымдан сагъа берсем, женнетге бар, мен жагьаннемге барайым», – деп айтар деген о заман. О заман Аллагьу Таала айтар деген бугъар: «Буну жагьаннемге бириси теберген, женнетге теберген заманда, менден де бек рагьмулумусан сен?» – деп айтар деген о заман. Аллагьу Таала о гишини этген амалына гёре огъар ондан Аллагь учун, Аллагь гечип, экисин де женнетге гийирер дей. Бугюн, къардашларым, алимлер, бизин шу къатда олтургъан бар да халкъ бизге гьажатлы шу алимлени сюювюне, алимлени гертилигине, алимлени бир-бирине байлавуна бек байлангъан. Гёремисиз шу халкъны олтургъан? Сизин гёрген заманда, сизин гёрген заманда шуланы юреклери къозгъаланып, шуланы иманлары арта, къардашларым. Шо кепде юреклерибизни де байлайыкъ. Аллагьу Таала бизге тавфикъ берсин, сююв берсин, я Аллагь. Бир-бирибизни гёрген заманда Аллагь учун сююп, бир-бирибизден гечип, Аллагь учун иржайып бир-биревден, тангала къыямат гюн болгъан заманда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны байрагъыны тюбюнде бизин сыйлы болгъан асгьабалар булан бирче Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам артында табиъ болуп, устазларыбызны артында Аллагь учун сююп, я Аллагь, Фирдавс женнетин Аллагь насип этсин.